Chwaraewyr Bala mewn bwndal ar ymyl y cwrt. Rhywbeth o'r cae ymarfer am ddigwydd yma. Mewn mae'n dod. Tuag at Burke ar y postyn pellach. Oddi ar y postyn. Nathan Burke ar peniad ydy wedi cael ei chlirio. Yndi, mae rwan. Gornel wedi mynd tuag at Nathan Burke ar y postyn pellach. Burke ar peniad ar draws gol. Ac rhyddhad mawr i'r Met gweld Bale yn dod yn ôl oddi ar y postyn. Kieran Lloyd sydd efo fo. Lloyd, tu fewn. Ross White, cyfle i Ross White reit yn y canol, i'r canol mae'n mynd. O, Alex Downs ar peniad y tro yma. Modfeddi heibio'r postyn. Unwaith eto'r Bale i mewn i'r cwrt. Yn creu problem i Met Caerdydd. Bongo, cyfle iddo fo droi. Lle o'i flaen, dod tu mewn. Lewis Rees. At Bongo, nôl mae'n dod i'r canol. Elliot Evans! I gornel isa rwyd. Ac efo 33 o funudau ar y cloc. Yn erbyn llif y chwarae. Mae'r Met Caerdydd ar y blaen. A'r ergyd gan Evans heibio i Joel Torrance. Y Bala dim. Met Caerdydd 1. Elliot Evans, gadael i Lewis Rees, i mewn i'r canol mae'n dod, cael ei chlirio. Craven sydd ar draws. Cyfle i roi ti'n ôl yn y cwrt, i mewn mae'n dod. Tuag at Edwards ar y postyn pella, oddi ar y trawst. Ryan Reynolds. Wel, mae Ben o hynny ddwylo, yn gwybod ella ddylio fod i wneud yn well. Mae wedi sgorio tair yn barod. Y tymor yma, ac ddylio fod i cael un yn ychwanegol o fanna. Sam Jones, methu canfod Rosgro. Ryan Reynolds, chi bas hyfryd. At Adam Rosgro gadael i Harrison dod, wedyn heibio fo. Cyfle mergyd yma gan Adam Rosgro, syth at Torrance yn y gol. Torrance ceisio mynd yn sydyn. Y gic hir i lawr y cae. Canfod. Malkin ar ergyd ond syth at Alex Lang yn y gol. Mynydd o gic gan Torrance. Ac y Bale yn disgyn ffodus braidd i Joe Malkin. A syth at Alex Lang yr athi. Torrance. Tuag at ymyl y cwrt. Bongo ceisio reid Burke dan bwysa, nôl mae'n dod i Torrance. Camgymeriad gan Joel Torrance. Ydy Elliot Evans gallu cyrraedd yna chdi. Kieran Lloyd oedd ar draws. Mawr rhyddhad i Joel Torrance yn y gol.